lac est une région dangereuse où un chasseur peut facilement devenir une proie. La langue fourchue d'un varan perenti a détecté son odeur. Le plus gros varan d'Australie ressemble à son cousin, le dragon de Komodo. Il peut mesurer plus de 2 mètres de long et peser 15 kilos. Sa carrure impressionnante ne l'empêche pas de courir à une vitesse de 40 km/h. En dilatant et en contractant sa gorge, il aspire l'air plus rapidement, ce qui lui assure un apport constant d'oxygène. Le serpent se réfugie dans un terrier. Mais grâce à sa langue, le varan peut suivre sa proie à la trace. Peu d'animaux lui résistent. Il n'a aucun problème à s'attaquer aux serpents les plus venimeux. Tous les varans sont de fin limier. Mais il fait chaud et le géant part à la recherche d'une proie plus facile. Des siècles de cohabitation avec les dragons, lents et pesants, ont émoussé l'instinct de fuite des cerfs. Drogo est programmé pour tuer, mais il n'est pas conçu pour courir après un cerf au pied agile. Il compte sur son venin pour infliger à sa proie une mort à libération lente. Il suffit qu'il l'approche suffisamment pour mordre. Le cerf a le temps de boire avant que Drogo parvienne à portée de frappe. Mais il fait une erreur fatale. Le cerf a baissé sa garde. Il a eu tort. Les dragons sont tout sauf prévisibles. Une seule morsure et Drogo aura assuré son repas.
Une attaque réussie libère son venin. Sous la pression de la morsure, les glandes placées sous ses gencives injectent des protéines toxiques dans les canaux entre ses dents. Le venin s'infiltre dans la blessure et pénètre dans le système sanguin. Il contient des anticoagulants qui provoquent des hémorragies. La victime s'éloigne en boitant, sous le choc. Elle a réussi à s'échapper, mais ses jours sont comptés. Elle finira par se vider de son sang. Cette sentence de mort lente permet aux dragons de chasser les grandes proies dont ils ont besoin pour nourrir leur masse imposante. Drogo n'a plus qu'à attendre et c'est son point fort.